ndi mtendere mdziko muno. Zinthu zimene sizimayenda mdziko ngati pakati pa anthu okhala mdziko palibe umodzi, simumpezapo mtendere. Kukoma kwa Malawi nkoti ndife anthu okonda mtendere. Olo mdziko mwathu mubwere anthu ofuna kutiyambanitsa, kapena ofuna tizingokhalira kunyozana nkutukwanana, sitimatengeka nawo chifukwa timadziwa kuti atisokonezera mtendere wathu. Koma sikuti mtendere timafuna popanda zifukwa atu ana. Amalawi timafuna kusunga bata ni mtendere chifukwa timadziwa kuti tonse ndife pachibale. Ndipo kuti tiyambe za nkhondo kuno tipezeka kuti tiupwetekana abale tokha. Dr. Chakwera wapemphanso anthu osiyanasiyana kuphatikizapo andale kuti atsagwiritse ntchito achinyamata pofuna kusokoneza umodzi omwe ulipo mdziko muno pokolezera chipongwe komanso kunyoza ena. Iye wauzanso achinyamata kuti asalole kutengapo mbali potumikira anthu ena pozetsa chisokonezo, koma m'malo mwake akhale patsogolo pothandiza kutukula dziko lino. Sizoona, sizedi kuti ife akuluakulu tizikuphunzitsani inu kukhala anthu omanyozana, otukwanana, oyambana kapena kumafunirana zoyipa. Never. Ifeyo tikuyenera kupatsani mpata woyanjana kuti nanu mutengeko gawo pa ntchito yotukula dziko lathu. Dzuloli namusankha wachinyamata mzano Engineer Vitumbiko Mumba kukhala Engineer Vitumbiko Mumba kukhala nduna yoyang'anira onse ogwira ntchito m'Malawi muno, chifukwa amene akufunika chithandizo chopeza zintchito mdziko muno ndino achinyamata. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo watinso boma lake lipitiriza kugawa chakudya kumanja omwe akukhudzidwa ndi njala poonetsetsa kuti pasakhale wina aliyense omwalira kamba ka njala. Poyankhula ku mtundu wa Malawi, Dr. Chakwera wati akulankhulabe ndi maiko ndi mabungwe omwe ali nkuthekera kuthandiza dziko lino pa nkhani ya chakudya. Dr. Chakwera anathokozanso maiko ndi mabungwe omwe akhala akuthandiza dziko lino mu nyengoyi. Poyankhula za ulendo wake wa ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates, Dr. Chakwera anati ndokondwa kuti president wa dzikolo akutumiza nthumwi mwezi wa mawa kuti azamalizitse ndondomeko yogulitsira mafuta. Ndipo President Chakwera wasankha a Vitumbiko Mumba kukhala nduna ya zantchito. Iwo alowa m'malo mwa mayi Agnes Nyalonje omwe anatula pansi pa udindowu. Poyamba ndanena kuti chithandizo cha chakudya chayamba kale kufikira vanthu 4.5 million. Ndiponso ndakutsimikizirani kuti 1.2 million ena otsalawo tiwafikiranso. Ndiye m'masabata awiri adutsawa anthu tawafikira motere.
tatumiza 289.5 metric tons ya chimanga kuchitipa ndipo chiyamba kugawidwa mkucha. Kumzuzu chimanga chokwana 690.3 metric tons chakwezedwa matrak kuti chipite kukaronga. Komanso china chokwana 288.2 metric tons chakwezedwa kuti chipite kurumpi. Kumzuzu kunonso lero tayamba kukweza chimanga china chokwana 524.7 metric tons kuti chipite ku Nkhata Bay, komwe tiyambe kugawa mkuja lino. Pakazomba takweza chimanga chokwanira 1,148.3 metric tons matrak dzulo kuti chipite ku Mzimba, komwe tayamba kugawa lero. Kukakhala kulikoma ndiye chimanga chokwanira miyezi 3 chafika kale ndipo tayambanso kale kugawa. Kutera kupali pano nili kale kumzuzu kuti nilondole mmene ntchito yonseyi ikuyendera kumpoto konse kuno. Kuchigawo chakumweranso taonjezerako chithandizo motere. Tatula chimanga chokwana 3,528 metric tons pa Khonjeni kuti chithandize anthu amboma la Thyolo. Chimanga chokwana 1,320.7 metric tons chomwe timakweza kukanengo dzulo chanyamuka kupita kuchira dzulo, komwe chiyamba kugawidwa mawa. Kumangochi tatumizako chimanga chokwana 4,000 metric tons pa stima ndipo tinayamba kale kugawa sabata yathayi. Koma komwe njala yamera mizu ni kuneno, Mwanza ndi Blantyre, ndiye kumeneko tatumizako chimanga chowonjezera kuti tizule mizu imeneyi. Ndipo komwerako ndatumizako a Vice President athu, Right Honorable Dr. Michael Usi, kuti alondole ntchito yakagawidwe kachakudyachi masiku akubwerawo. Padakali pano mmodzi mwa anthu oyankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana mdziko muno a Moses Nkandawire ati kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera usiku wapitawu kwapereka chiyembekezo kwa Malawi. Nkandawire ayankhula ndi mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Zimene wafotokoza dzulo zingapo chimodzi mwa icho ndikufotokoza nkhani ya njala imene ili Malawi muno, komanso ndondomeko zimene boma lake layika madistrict ena aliwonse kulingana ndi chokudya chimene boma lagawa, komanso ndi thandizo limene labwera kuchoka m'maboma ngapo kudzera mu World Food Program. Zimenezo zofunikira kwambiri zifika zimapangisa pa chingezi pa accountability kuti anthu athe kudziwa ndi ndani amene watithandiza mu nthawi yovuta ngati iyi, komanso ndi ndani amene walandira thandizo ngati limeneli. Ichichi nchofunikira kwambiri. Kuonjezerapo mwachidule kunena kuti asankhaso anduna makamaka aleba kulingana ndi anduna ena amene adachita ntchito masiku apitawo, nkofunikira kwambiri kuti boma lizikana mapitira patsogolo, ndiye undunawo unali wofunikira kuti achite repress. Komanso kuonjezerapo ndikufotokozera mtundu wa Malawi kuti nkhani ya mafuta amene itakhala kuvutana nawo, boma lawo linali ndi mwayi woyankhulana ndi akuluakulu amaiko ena dziko limodzi njira United Arab Emirates, president wawo komanso ndi wonse akuluakulu a boma, ndiponso atifotokozera kuti January ikubwerayi pazakhala ndondomeko zoti akhale pansi nakambirana bwinobwino, komanso February azatifotokozera kuti nkhani zafika motani. Chiyembekezo nchonena kuti nkhani zikakhala zabwino, agreements kuti achitika, nikhulupirira kuti mavuto ena ni ena amene takumana nawo ku nkhani ya mafuta azata. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha alaliki amene ali pansi pa nthambi ya mpingo wa Seventh-day Adventist yoona maiko ena mu Africa yotchedwa Southern Africa Indian Ocean Division SID kuti apempherere dziko la Malawi pamene likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi ayankhula izi kumponera mboma la Dowa komwe amatsegulira msonkhano wa alaliki amabuku omwe anakonza ndi a SID. Dr. Usi anakumbutsa alalikiwa za udindo omwe ali nawo
potumikira anthu komanso kuwathandiza kuti adzikhala anthu akhalidwe labwino. Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Mutu wa msonkhanowu ndi kuyitanidwa ku utumiki. Polankhula potsegulira msonkhanowu, Dr. Usi anati mutu umenewu ukugwirizana ndi mfundo zimene mpingo wa Seventh-day Adventist umatsatira, monga kutumikira, kudzipereka kwathunthu komanso kukhala ndi mtima wachifundo. Pamenepa Dr. Usi anati pambali pofalitsa uthenga wa Mulungu komanso kukhuza mitima yosweka, mpingowu kupyolera mwa alaliki ake ukuyeneranso kugwira ntchito yotumikira anthu. Dr. Usi anati uthenga wa alaliki amabuku omwe umapereka chiyembekezo, kuthandizira kuti miyoyo ya anthu ikapulumuke komanso kulimbikitsa chikondi, uli ndi mphamvu yosintha miyoyo ya anthu komanso kuluzanitsa anthu osiyanasiyana kuti adzikhala ngati anthu amodzi. Pamenepa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anapempha anthu a Mulunguwa kuti apempherere Malawi, mtsogoleri wa dziko lino komanso ulamuliro wake pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha mchaka cha 2025. M'mawu ake, mtsogoleri wa SID m'busa Dr. Harrington Akombwa anapempha ziwalo za mpingo wa Seventh-day Adventist kuti zikhale zolimba komanso zilimbikitse kulalikira uthenga wa chikondi cha Mulungu. Aka ndi kachinayi kuti msonkhano wa mtundu umenewu uchitike mu nthambi ya SID yomwe mwazina imalimbikitsa zosindikiza mabuku. Nthambi ya SID imayang'anira maiko 23 ndipo nthambi ndi gawo limodzi lalikulu la mpingo wa Seventh-day Adventist ndipo limayang'anira maiko a mu Africa. Kenaka Dr. Usi anakayendera msika wa Mponera kumene anacheza ndi anthu ochita bizinesi zing'onozing'ono komanso ena ochita bizinesi pa sitolo za pa Mponera. Patrick Dambula, MBC, Mponera, Dowa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo Masana ano muli ndi Mercy za mabwanje. Tionenso mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti asunge umodzi pofuna kulimbikitsa bata ndi mtendere mdziko muno. Nyumba ya Malamulo yalamula mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi a George Chaponda kuti apereke umboni pa zomwe anayankhula kuti bungwe la NRB likugwiritsa ntchito malo aukanengo pofuna kubera chisankho. Ndipo mabungwe olimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana ayambitsa ntchito yothandiza kuthana ndi nkhanza zomwe atsikana ndi amayi amakumana nazo mdziko muno. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya Malamulo a George Chaponda wapatsidwa maola 48 kuti apereke umboni pa zomwe ananena nyumbayi pa 11 December kuti boma kudzera ku bungwe la National Registration Bureau likugwiritsa ntchito maofesi a National Food Reserve Agency kukanengo ngati malo ochitira chinyengo cha chisankho cha chaka chamawa chomwe akuti chikukonzedwa ndi achipani cha Malawi Congress MCP. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Chigamulochi chatsatira voti yomwe yachitika mnyumbayi pamene aphungu amakambirana ngati Achaponda ayenera kupereka umboni wa zomwe ananena. Phungu ochokera kumwera mboma la Chitipa Awelani Chilenga ndiye anatsogolera kupempha nyumbayi kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa abweretse umboni pa zomwe anayankhula. Wachiwiri woyamba kwa sipikala wa nyumba ya Malamulo Amadalitso Kazombo yemwe akutsogolera zokambiranazi atsindika kufunika kwa aphungu a nyumba ya Malamulo kutsatira ndondomeko komanso kubweretsa umboni pa zonse zomwe amayankhula. Akazombo ati aphungu akuyenera kuonetsetsa kuti akupereka umboni pa nkhani zomwe akubweretsa nyumbayi, kunena kuti nthawi zonse akuyenera kuonetsetsa kuti zokambirana ndi zolondola komanso zotsimikizika. Pakali pano maso ali pa Chaponda kuti apereke umboni pa nkhaniyi asanathe maola 48. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Mabungwe omenyera ufulu wa amayi ndi atsikana akhazikitsa ntchito yothandiza kuti anthu omwe amachitidwa nkhanza komanso kuphunzitsa anthu m'madera osiyanasiyana pa nkhaniyi. Mabungwewa ndi a Girls Empowerment Network, Genet, Women's Legal Resource Center, Warwick, What Works ndi Work Disability. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mgwirizano wa mabungwe omwe siaboma wakhazikitsa njira zothandizira kuthana ndi nkhanza kudzera mu kusintha khalidwe komanso kaganizidwe mu nyengo yokumbukira masiku 16 othana ndi nkhanza. Mkulu wa bungwe la Work Disability Rights Stella Nkhonya ati pakufunika mgwirizano komanso umodzi
ponena kuti ntchito yolimbana ndi nkhanza ndi awina aliyense. Ifetu uthenga waukulu malinga ndi chaka chino kuti tonse pamodzi tigwirane manja kuthesa nkhanza. Ndiye uthenga ndonena kuti tonse kazi bambo ndazimayi tonse tigwirane manja kuti tikamazafika zaka zikubwera zika 2065, 2035, 20 whatever infinity gender nkhanza zimene zina kukutha. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Janet Grace Khoza anawunikiranso kuti pakufunika thandizo lachangu kwa anthu makamaka kwa amayi ndi atsikana omwe amakhala m'madera akumudzi. Akhoza anaonjezera kuti chiwerengero cha anthu ochitidwa nkhanza mdziko muno chikuchepa kamba ka mgwirizano wa pakati pa mabungwewa ndi boma. Ife ngati APKN izizi ndizofunika chifukwa chokuti timaona kuti nkhanza zimabwezeresa mbuyo chitukuko kuyambira pa nyumba komanso mudera ngakhalenso dziko limabwerera mbuyo pakakhala kuti pakuchitika nkhanza zosiyanasiyana mudera. Ndondomekoyi mwazina kuti ithandizira kuphunzitsa kulimbikitsa komanso kuchepetsa mchitidwe wa nkhanza m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Ndipo konsolo ya boma la Rumpi yati ntchito zachitukuko zingathe kupita patsogolo mdziko muno ngati anthu am'maderamo sakuchitirana nkhanza. Mkulu ona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi m'bomali atuperi Malawi anena izi pa bwalo la zamasewero la sukulu ya primary ya Lusani kudera la TA Chikula Mayembe m'bomali. Chimwemwe Mululu wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo oganizira masiku 11 wothana ndi mchitidwe wa nkhanza unachitikira pa sukulu ya primary ya Lusani mfumu yaikulu Chikula Mayembe boma la Rumpi. Zochitikazi zinayamba ndi ulendo wa ndawala ndipo apolisi ndi asilikali andende aakazi ananawo pa mwambowu ngati njira imodzi yolimbikitsa atsikana ndi anyamata pa maphunziro awo. Poyankhula pa mwambowu, mkulu wa ofesi yoona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi m'bomali atupere Malawi anadana ndi chikhulupiriro kuti pofika mchaka cha 2030 nkhanza zidzakhala zitatha m'bomali. Mene ndi ukondo ambiri pondo kuti chisimikizo kuzafika 2030 kunje ni Rumpi wathu azakhala nkhanza zikuchepa ndipo mwina pazakhala nkhanza zikuti chifukwa tikufika kumalo kwina kulikonse. Wapampando wa chitukuko muderali Ahazwero Mwandira anati pakufunika kupitiriza kumema anthu kuti adzitengapo gawo pofalitsa uthenga oletsa nkhanza ndi cholinga chothana ndi mavuto odza kamba ka mchitidwewu. Kudera kwathu kuno anthu ambiri akumafa ifa zauzimangirira chifukwa cha nkhanza. Mwina mbanja akalankhulana mosayenera ena amathamangira kukazipha. Mkulu wa bungwe la Chikula Mayembe Women Forum ati Wonge Gondwe ati mwambowu unali ofunika kwambiri pomwe anthu ndi adindo awakumbutsa za udindo wawo polimbana ndi nkhanza madera awo. Panali ana ochuluka, panali azimayi ochuluka, azibambo ochuluka, mafumu komanso ndi adindo osiyanasiyana amene anabwera ku mkumano wathu. Ndenda una kuti uthenga wathu message yathu imene nayo tabwera nayo kuno yafikira kwa anthu oyenerera pa nthawiso yoyenerera. Chaka chilichonse kuyambira pa 25 Novemba mpaka pa 10 Disemba maiko amakumbukira masiku 10 kuphatikizirapo tsiku lokumbukira matenda a AIDS pa 1 Disemba, tsiku lokumbukira anthu omwe ali ndi ulumali pa 3 Disemba ndi pa 10 Disemba pomwe dziko lapansi limakumbukira ufulu wa anthu. Pamwambowu panali zochitika zosiyanasiyana ndipo mabungwe a Action Aid Malawi ndi Just Associates ndiwo anapereka thandizo loyendesera mwambowu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti asunge umodzi pofuna kulimbikitsa bata ndi mtendere mdziko muno. Nyumba ya malamulo yalamula mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi a George Chaponda kuti apereke umboni pa zomwe anayankhula kuti bungwe la NRB likugwiritsa ntchito malo aukanengo pofuna kubera chisankho.
ndipo mabungwe olimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana ayambitsa ntchito yothandiza kuthana ndi nkhanza zomwe atsikana ndi amayi amakumana nazo mdziko muno. Munali ndine Mercedes amawa ndikufunirani tsiku lopambana.